National Highway o Maharaja no ADC ni administration rwnani nangnai hinwi je demand khaijakmano tei norok ni de tamo phirokmung Tipra Mothani. A jaga o Patal Kona ni khuktwi chwng khwnai mankha je tangwi Tipra Motha rok abo hai demand. Na, actually, amo to, amo totally Patal Kona ni byaktigoto bepar. Amo chwngno bo, chwng jeswk phano sai mano, amo chwngno to kuno khobor riya kho, amo bepar chwng bai kuno officially kok bo saya kho. Do, bo amo rwkha, amo chwng bubagra bai waisa ang kok sakha, bubagra sao amo bini bepar, bo jodi amtwi hai khe bubagra no upojukto muchung amtwi khe nugwi tongkha hwnkhe amo chwng ekdike hambai janogo, je chini bubagrani bagwi bini bwkhao aswk uko tongo, man tongo, bo aswk hamjago. Kintu amoni beparo bubagrano kaham khe sai manai. Amoni uttor bubagrano kaham khe rwkha. Phiya ba Tipra Mothani khoroksa leader wngwi norokni senior leader je Ranjit Debbarma saka abono totally condemn khai Tipra Mothani eba hasteni lukurok kebo phano join ta khlai di Tipra TPF Motha bo abo hai demand to hwnwi. Abono khe tamo khe. Actually tabuk to norok jotono sai mano je chwng kuno politically post o thangya. Bubagra bo tabuk sajak, chwng kuno political bai gwdalwi tongglak tabuk. Chwng sudo chini social organization je Tipra, amno twi je borok rokni hamkraini bagwi, borok dophani jeswk mansa seba khai manani bagwi chwng amse chatogwi tongo. Khe tabuk je bibhinno rokom je issue kai tongmani, suppose tabuk nini o administrative swnamnani bagwi phano, amo tabuk tamo sanai, officially to chwng kuno statement rwi maya. Amo totally amo bubagra, amo bubagra ni bisoi. Norok clearly statement riyani bagwi no tabuk Tipra rok twi khe jeba khoroksa tabuk takhuk tamo Bikas phano wngthung. Norok clearly statement riyani bagwi no toto Maharaj tabuk hai khe sajak tongo. Norok se tangwi tabuk phano clear ri manya. Actually omo chwng actually kaisa chini songothon ni chini group ni kaisa protocol tongo. Chwng haino discussion sara kuno official mane kaisa meeting sara hai khe discussion mane hai khe statement ri maya. Chwng amo chini bisingo bo kaisa kaham khe meeting wngwi kaham khe kok chaplaimung ni bising twi se tamo sanani othoba bomtwi khe chwng reply rwnani media rokno amo chwng decide khailaio. Hinkhe o jaga no to jehetu tabuk bubagra o lockdown period o bo chwng bubagra bai tabuk onek din wngkha, bobo bini nogo phatar haste o kwchajak. Hinkhe omorokno bisir no twi bo serokom kuno chini conversation wngbo wngya kho. Hinkhe abagwi no better norok kisa nasingwi tei koyek din nasingdi bubagra phaiano, aphuru norokno swngsidi kaham khe bubagra. Takhuk Ranjit samani khe official da unofficial hinkhe? Amo actually amo chwng, bo ang bo kaham khe nukya kho bo tamo saka. Ar bo jodi sai tongkha hwnkhe amo to chwng bo agini saka, bo jodi amtwi hai sai tongkha hwnkhe amo bini bektigoto bepar. Ar da Ranjit je samani amo ko actually ang kok sai naiya tam saka bo. Ar bubagra ano just aswkno sao, jodi kebo jodi ano nai tongkha hwnkhe administrator hinwi uansugwi jodi chongna muchungkha hwnkhe amo ang ekdige ko hambai janogo, jodi bo ano aswk ko khainani bagwi. Agree. Na, na, agree na. Hambai janogo je bo ano amtwini bagwi upojukto wngjakha, chongjakha. Kintu tabuk jora twi chwng amtwi hai kuno uansukya kho. Aswkno sao bo ano. Amtwino twi kuno uansukya kho.